sibagai ulangan malam baroe. Meukiban cara teuma tahadapi óh watée neubri sesuatu lé Allah. Na tameudalai lé geutanyoe sabe na kalimat, salah saboh kalimat dalam Dalail Khairat. Nyang tapeugah malam baroe, "Waj'alni syakiran sabirin." Ya Allah, jadikan kami orang yang bisa bersyukur di saat keadaan bersabar. Até geukheun saba teungoh dalam musibah. Tapi dalam watée musibah, teungoh beujeuet tasyukur. Kiban makna tasyukur? Tasyukur dalam saba berarti lé geutanyoe ridha dengan pemberian Allah, karena nyang neujok lé Allah walaupun hana gét bak geutanyoe, tetapi ata nyan nikmat bak Allah. Neucabot lé Allah Taala ata nyan, berarti geucabot nyan gét. Contoh, itanyoe tutop ngon duroe. Nyoe contoh cék. Tutop ngon duroe bak jaroe ataupun tutop ngon duroe bak aki, kan sakét? Sakét meutiet-tiet ataupun meututhok hanjeuet. Watée tacui, nyan ka meuhib-hib teuh. Tacok jarom, tacui, sakét. Tapi sakét nyan tapeutheun. Pakon tapeutheun sakét? Hai lheueh tacok ngon duroe, tacok ngon jarom lom. Keupeue tacok ngon jarom ngon iteubiet duroe? Watée tacok ngon jarom ngon iteubiet duroe, dua goe sakét. Sakét tutop ngon duroe saboh, sakét tatop ngon jarom, ka dua boh sakét. Tetapi di balik daripada kesakitan nyan iteubiet duroe. Óh watée duroe ka teuthot u luwa nyan peue takheun, bersabar saat sakit supaya ngat na mangat, ngat puléh. Waj'alna syakiran. Waj'alna syakiran sabirin. Ya Allah, jadikan kami orang yang bersyukur. Di saat dalam keadaan kami mesti bersabar, jadikan kami orang bersyukur. Meunan cit dalam masalah nyoe. Nyoe lôn peugah ata nyoe dalam padum-padum malam nyoe lôn peugah ata-ata that. Nyoe ka selesai mandum masalah, ka selesai mandum hak. Tanyoe ureuëng biasa, inoe dayah, maka bék na cerita ureuëng hana beuet. Dum keujadian lagée meunoe tanyoe tabeuet, karena peureulée tapeubeuet droe teuh. Ék-ék tabeuet. Teungoh keuadaan lagée nyoe, ada han ék payah ék. Payah tajak bacut-bacut. Meunyoe teukeudi hana tameuék-ék beuet dalam suasana lagée nyoe, óh watée ka seungoe-seungoe treuk, geutanyoe meutamah gundah. Makanya, nyoe tapaksa jiwa bacut-bacut sapo. Berarti lagée nyoe lah cara jih mubacut. Kiban cara teuma tasaba? Nyoe keuh lagée nyoe tasaba, kiban cara tasyukur. Nikmat Allah Taala teutap na mantong bak geutanyoe, peue na. Nyang susah pikeran, badan teuna susah? Hana, badan gét biasa, kiban na susah badan, badan sakét. Pikeran nyang susah. Meunyoe susah pikeran, geuyue ingat keupada Allah, geuyue ingat keu Rasulullah. Susah pikeran, meuseulaweuet, tueng seumayang sabe. Nyan hana keu tahe-tahe. Meuseu teukeudi lé geutanyoe tapike keu maté nyan kiban cara peumaté, sampai ngon maté teutamike, maté cit. Kenapa? Taneuk ingat keu maté, taneuk pike keu maté. Sampai pajan tatamike keu maté, sampai maté. Maté cit. Maté nyan siat na. Udeb jeuet na, jeuet na, jeuet hana. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Sering-seringlah kamu membaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika nastaghis." Wahai yang Maha Hidup, wahai yang Maha Menjaga, wahai yang Maha mengurus segala hak-hak hamba. Astaghis, berikanlah kepada kami kehidupan yang sempurna. Dengan rahmat-Mu kami hidup, ya Allah. Dengan rahmat Droeneuh kamoe lakée tulông. Meunyoe bak Allah Taala talakée tulông, neutulông lé Allah. Dan di geutanyoe nyoe bék tuwoe-tuwoe. Nyoe rahmat geubri keu geutanyoe lé Allah. Teuh, inna ma'al usri, di balik daripada kesusahan ada kebahagiaan. Nyang teuh bahagia hai tangieng ureuëng ramé-ramé geujak bak geutanyoe. Nyang gak saweue tanyoe pih nyoe, gak saweue adék pih nyoe. Nyang ka ngieng kiban hebat ureuëng tinggai lam dayah. Si adék Johara, lagée ka ngieng lam awak kah, ijih hana idong saoh lom. Tapi jih na ié beuet kah? Ha, yak duek lam lumueng lôn, yak duek lam lumueng bunda, yak duek nyang lumueng barang-barang kasoe di teungoh beuet. Walaupun hi yak peukaru awak beuet jih. Ha, ék balée nyoe siai, ék balée jih siai, ék di balée Teungku Sabrun. Teungoh taphai tasareh lé geutanyoe ka iranggong jih. Ha, jih buet droe. Teuma jih lagée droe aju. Bayi yang mengaji, belajar ilmu agama dimuliakan oleh Allah. Geupeumulia lé Allah, dah geupeumulia, hai ureuëng jak-jak bak jih tu. Jak bak jih nyang jak bak geutanyoe, jak bak jih. Nyan ngon aneuk miet. Ék beuet jih mi teuputa. Ha, tetapi Allah Taala akan neubri kemuliaan. Ulôn lagée geutanyoe nyang ka tabeuet lagée nyoe. Göt hana göt geutanyoe, até ramé ureuëng jak meunoe. Meunyoe teukeudi brok akai nyan jak meunoe lé ureuëng. Na nyang meudoa bagah meuninggai teuh. Ha. Nyang meudoa lé ureuëng bagah meuninggai. Tapi meunyoe gak akai teuh, nyang geujak meudoa lé ureuëng beumeutamah meutuwah teuh. Ha, trok ureuëng keunoe ramé-ramé geujak meudoa keu jih, geujak meudoa keu geutanyoe, beutabah. Ha, beutabah, beubereh. Ha. Teuh nyang yusra, teungoh susah. Hilang satu, tumbuh, tapeugah beuklam. Dum trok ureuëng, meuribée-ribée trok ureuëng kah. Hai tabileueng ureuëng. Hék teuh, tangieng ureuëng jak hék teuh. Nyoe ureuëng jak brat lom hék keuh. Tanyoe ta-eu hék teuh. Nyan hiburan geukirém lé Allah. Maka berbahagialah orang-orang yang percaya, tegar, teguh terhadap cobaan Allah. Dan meunan sidroe awak droe ketika beuet Yasin ka meudoa, nyang brat beubrat that ka meudoa, keu droe ka meudoa. Keu dewan guru ka meudoa, sabab nyoe susah dewan guru pih hana soe seumeubeuet teuh. Oleh nyan, lôn ngon bunda serta keluarga mandum beuaman, gurée-gurée lôn mandum beuaman. Ha, bék na syok-syok, bék na sapeue-sapeue. Ha, karena udeb nyoe lagée tapeugah malam baroe, dari Allah datang dan kembali kepada Allah. Awal mulanya minallah, wa akhiruhu ilallah. Ha, tanyoe geujok lé Allah, geuba lé Allah, geupuwoe lé Allah. Ha, tanyoe nyoe putra, makhluk. Ha, meutanyong nyoe kiban cara. Andai kata terjadi singoh kiban cara, lagée nyoe kejadian, maka lagée nyoe cara. Bék gadôh keusadaran. Meunyoe klik-klik ju lagée tapeugah baroe, hana peue-peue klik ju. Ha, meunyoe taneuk ingat-ingat, ingat ju hana masalah. Ha, hai lôn sendiri lôn peugah. Ha, hana sapeue-sapeue bak lôn. Ha, lôn paksa droe beubék peue-peue. Dan ka meudoa beunyoe meunan. Meunyoe hana aman lôn, awak droe ka hana aman keuh. Ha, meunyoe teukeudi hana aman, ka jeuet bék peugét-peugét ulah nyang jeuet keu meubeban. Na keuneuk? Meunyoe hana teumatéh lôn peuteubiet ndre, lôn susah karena manusia lôn. Manusia biasa, susah lôn. Tapi meunyoe lôn ngieng awak droe keu bata-bata, teulat-teulat ka jamaah, teulat ka ék beuet. Nyoe meutamah masalah. Masalah siat takana. Nyoe lôn peuteubiet langsong ndre. Daripada reuloh pikeran lôn, reuloh peurasaan lôn, gét kuyue awak droe keuh. Ha, awak kah seulamat, hom pun na ka beuet lom lé nyan, na ka na, ka hana. Hana nyan hai kupike lôn. Meunyoe peureulée tinggai sajan lôn beuseumeuteh. Ha, meunyoe teukeudi hana seumeuteh, nyan habéh pikeran teuh. Ha, ka muphom? Ka? Ha, ka. Ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Qayyum, supaya sampai ia kepada tauhid zat. Geutanyoe beuseuring tameuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Dalam la ilaha illallah nyan na kalimat soe Allah, Allah nyang Hayyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyu. Nyan Hayyu nyan peue? Keupeue takheun ya Hayyu, ya Hayyu? Supaya kita tahu ada zat yang hidup, yang sebenar hidup. Zat mana yang benar-benar hidup? Itulah zat Allah. Kiban Allah? Hayyun la yamut. Udeb Allah hana maté seulama-lama. Pakon hana maté? Karena Allah kon makhluk. Hayyun la maujuda illallah. La ilaha illallah, la hayya illallah. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Hana nyang na keucuali nyang na tok Allah. Nyang laén geupeugadôh mandum lé Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ha, nyang geukheun nyoe tarekat untuk sampai, jalan untuk sampai kepribadian até geutanyoe, akuilah tiada yang lebih ada, tiada yang ada kecuali yang ada hanya Allah. Jadi bèk bangai-bangai droe. Nyoe lôn teungoh lôn usaha, bubèk bangai lôn. Man ka carông droe Nabi ya, gohlom nyoe lôn teungoh lôn beuet lom. Nyoe uroe nyoe lôn teungoh lôn praktek. Awak kah teungoh nonton lôn praktek. Baroe jih tabeuet nyan tateori, meunyoe teukeudi musibah meunoe tasaba, meunyoe ijak rot noe keunoe tadrop. Meunyoe teukeudi iceunggok rot noe meunoe tatugom. Nyoe ci tugom that hi. Ék lheueh bak jaroe teuh. Ata si ata ka geujok lé Allah. Ata nyan si ka geubri. Gohlom lahé tanyoe ka lheueh geupeuteuntèe dalam azab. Gohlom lahé lôn keunoe u donya nyoe, Allah Taala ka lheueh geutuléh, si Jauhara aneuk lôn, geupeumeuninggai nyoe keulangan padum uroe nyoe. Nyan gohlom lahé lôn, sabab sigohlom geucipta donya lé Allah, ka lheueh geupeuna segala sesuatu nyang tapeugah malam baroe putra, nyang geukheun deungon suluhi kadim. Patut pada azali, artinya Allah Taala ka lheueh geucipta ata nyan bak droeneuh. Dudoe teuh geupeugah donya, geupeugah sipeue-peue lé Allah Taala bacut-bacut, na ka na mandum, tinggai geupeuleumah saboh sa. Ha, geupeuleumah, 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 geupeuleumah. Saboh-saboh keunoe geupeuleumah. Siat sagai. Karena dunia ini datang dan pergi lagèe uroe ngon malam pih. Ék jeuet tadrop mata uroe bèk seupôt. Han, kiban taneuk tham. Meunan si nyawöng tanyoe meunyoe ka trok watèe teubiet, teubiet. Ha, cuman gundah jiwa itu bukan salah Allah. Allah Taala hana geupeususah tanyoe. Man pakon susah teuh? Iman tanyoe nyang leumah. Coba usahakan kita bisa tersenyum di saat menangis. Tak tahu. Teungoh taklik berarti takhém jeuet teuh. Nah, puan jeuet. Ha, teuh koh boh kah na kaklik. Tapi kakhém kok. Ha, na sakét, ha, sakét that. Ha, klik-klik ju, khém-khém ju. Ha, klik-klik ureueng meukawen, khém-khém ureueng koh boh. Ha, balik ureueng tuha. Ha, ureueng meukawen geuklik. Na meudeh teupeulami kan bak geuklik. Hom, pakon lheueh geuklik, cit nyang bak ureueng nyan. Peue keu teulah meureumpok peurumoh model nyan. Teugeungieng bak Facebook meudeh, teuka trok keudeh, keudeh laén lom. Ka le ureueng meunan ka, teugeungieng bak Facebook tari keudeh. Teugeungieng lakoe bak Facebook ganteng keudeh. Oh watèe trok ateueh peulami, ka kon lagèe geu ureueng nyan, nyan geuklik. Kadang teupo-teupo beutôi lé beuduek. Ha, nyang keubeue buet ureueng meukawen nyan terharu, bahagia. Teungoh geuklik, nyang keubeue buet lam até geukhém. Geuklik karena ka meupisah ngon keuluwarga, ka payah geujak keunoe geujak keudeh. Mai tanyoe peue? Tanyoe ureueng geupeusunat geupeugah teukhém, klik, klik, pi khém. Ha, sakét, sakét, tapi na putra seunang, seunang geutanyoe berarti tanyoe ka jipeuroh lam kawan awak rayeuk. Ha, karena geutanyoe ka geupeusunat, nyan meunan kira-kira. Begitulah dunia. Kadang senang, kadang susah. Kadang bahagia, kadang hana bahagia. Kadang tersenyum, kadang menangis. Kadang sakét, kadang mangat, kadang sehat. Nyan ata nyan mandum siat sapeue. Dang-dang tawoe droe teuh bak Allah. Ha. Dan nyoe ilôn teungoh, nyoe awak droe keu kajak keunoe, kayak awak droe keu nyang jak beuet-beuet keunoe bak lôn, kayak ngieng lôn pakriban. Nyoe meunoe lôn. Dan meunan cit lé ureueng nyoe nyang geuseutôt-seutôt lôn bak pengajian-pengajian nyang hana geuinoe. Na abang-abang tanyoe, kakak-kakak tanyoe, ureueng syik-ureueng syik tanyoe nyang jiôh-jiôh ngon geutanyoe. Lé ureueng nyoe juga geukalon. Geukalon kiban keuadaan geutanyoe, kiban geulée ka biya, nyan impuih gob bak jaroe. Hai impuih, impuih ju. Man teungoh sakét biya pakon na seumeubeuet, nyang sakét badan, tulông na sakét. Hana, berarti payah peubuet. Nang ka jeuet bèk kuteumé awak kah, bèk ôk mumang hana kayée beuet, na ka ngieng impuih bak jaroe ku. Barô jeuet pré beuet beuna impuih. Dan barô pré beuet-beuet bit-bit beulagée johara. Ha, ci tanda jupat kueh kubu nyang meuhai ék beuet éh ju keunan. Hana pré-pré beuet inoe dayah nyoe. Ilong impui bak jaroe lôn, kon keumeung nyoe. Nyang geupeugah bak lôn lé gurée lôn, nyang neupeugah bak lôn di Abu Kuta, baroesa nyan jak Abu kah? Ha, neupeugah lé Abu, nyan adak ban barangkaban sakét, adak barangkaban leumoh, meunyoe ék seumeubeuet, seumeubeuet. Leumoh badan, ha ék pun seumeubeuet sira duek, seumeubeuet sira éh, nyang seumeubeuet beuna. Pakon meunyoe hana taseumeubeuet maté agama Allah. Ha, hai nyang ka teuntée lé meuninggai awak droe keuh, meuninggai pikeran. Ilôb pikeran Iblih, ilôb pikeran nafsu, terpikir nyang hana-hana peureulée. Neujak gurée-gurée, neujak ayah Cetrong, neujak gurée-gurée lôn, neujak Walid Jala, neujak Walid dari Sigli, dum ureuëng trok keunoe. Peue? Geujak meudoa keu si adék, geujak peuingat lôn, nyang meuninggai jih kon kah. Kah meunyoe peureulée pré seumeubeuet beulagée jih. Ya, ku ilôn hai ku meuninggai beuh that. Mau kah ka pakriban? Ka teudat jih. Peue ka teudat jih, peue ka teudat lôn? Ci jaweueb beutôi. Aku cok keusimpulan. Soe ka teudat? Budaya ka meuthu. Ha, nyan macam-macam. Nyan hana kukuh kubu keuh. Barô na pré beuet meuninggai. Nyang sakét badan, nyang sakét tuboh, hai pun leumoh teuk. Karena habéh energi, habéh nyoe, habéh jih le pikeran, tapi su mantong lagée kalau lôn peugah ka jameun, nyang seutrok jaroe nyoe, nyang seutrok gaki nyoe, lidah lôn seulamat. Maka neupeugah lé Abu Kuta, neupeugah lé Abu Mudi, neupeugah lé Abu, ha, nyang bék terganggu pikeran gara-gara musibah. Nyan naseuhat gurée lôn keu lôn, nyoe uroe nyoe kupeutreun naseuhat nyoe keu kah. Ha, nyoe lôn peubuet nyoe, nyoe amanah hai lôn. Ha, jadi bék keucewa-keucewa, bék ka peugah, "Ha, tatujan pré beuet inoe dayah nyoe ya biat teungoh impui pih geuseumeubeuet." Nyan nyang susah teuh lé meuninggai geuseumeubeuet lom, soe seumeubeuet? Hanjeuet keu burông, susah. Ha. Nyan treuk nyoe meunyoe meuninggai biat kiban, geubeudôh teungoh malam gak pukon teuma tahajud. Meunyoe brok akai kan deh han kubeudôh, tapi kucekak keu saboh-saboh. Ha, meunyoe kupeugah, meunyoe jeuet lôn keu burông, ha, ka dapat dah. Uroe-uroe kuseudot. Ha, meunyoe burông lawét nyoe, seudot malai lôn uroe-uroe jeuet keu burông. Ha, batat-batat. Ha, nah, baru na peue, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal ya." Jangan pernah berhenti beribadah kecuali kematian telah menjemput diri. Ha, pajan baru pri seumayang, watée ka meuninggai teuh. Pajan baru pri yak beuet. Seulama mantong wajéb seumayang, wajéb yak beuet. Seulama mantong wajéb ibadat, wajéb yak beuet. Tiada ada cerita berhenti daripada mengenal siapa Allah. Ha, lagée nyan. Ka? Ka? Ha, berarti neujak gurée-gurée tanyoe keunoe geujak peugah. Saba beurayeuk, beumeutuwah, beujroh, beuék beuet, jaga amanah. Amanah peue nyang geujaga? Amanah Allah. Jangan berkhianat. Bék peugah nyoe, bék peugah jih, hai dai beuet teungoh susah, ka pulan, ka pulet. Hana nyata nyan. Nyan mandum keuleumahan, keulalaian geutanyoe dalam memahami aturan Allah. Ha, sampai ngon jeuet teuh. Ha, nyoe teungoh lôn peurunoe awak droe keuh. Nyoe singoh teuka rayeuk-rayeuk awak droe keuh. Ka rayeuk keuh, ka jeuet, ka jeuet ka beuet, ka malem, ka kawoe gampông. Bék na kudeungoe awak kah bék ôk sakét hana ka seumeubeuet. Na ka eu lôn? Nyoe kitab nyoe, hai. Nyoe taloe nyoe, nyoe kitab. Ha, jarom nyoe ho dalam. Leumoh han seb ie, tamah. Na geubi jarom lé Allah, na geubi babah. Nyang bék tinggai beribadah. Ha, udeb nyoe siat. Udeb nyoe siat, hanya menunggu kapan datangnya waktu kita pulang menghadap Allah. Hana nyang tinggai dalam dunia nyoe kecuali kebaikan, kecuali Allah dan kebaikan nyang tanyoe puwoe untuk terhadap Allah. Usahakan geutanyoe beuteugar. Ha, bék ôk sakét ka hana ék beuet. Nyoe ék jeuet keu peulajaran lé kang nyoe. Barokon ka deungoe-deungoe meuseulée awak kah dari gampông. Abiya Jiniam, Abiya Rohul Mudi. Ha, adak sakét geuh, adak na himpui geuseumeubeuet. Barokon meuseulée ka ngieng bak HP. Ka ngieng bak Facebook, na ureuëng peuleumah. Nyoe uroe nyoe ka ngieng keudroe keuh, kon filem. Dan kon keumbong keuh. Lagée nyoe geudidik lôn lé gurée lôn. Lagée nyoe neudidik lôn lé Abu Kuta, lagée nyoe neudidik lôn lé Abu Mudi, lagée nyoe neupeurunoe lôn lé Abu Tu Blang Bladeh. Lagée nyoe neupeurunoe lôn di ayah Allahummaghfirlahu, ayah Peurla, ayah Jaleue, Abu Langkawi. Ha, ilôn manyak lôn tuco-tuco ureuëng nyan, cét-cét ureuëng nyan. Geupeugah, "Dahulukan semangat kebaikan, jangan padam dengan karena cobaan." Misi geutanyoe berjuang, jangan lemah dalam apalagi kita sedang berjalan. Musoh gohlom meurumpok ka leumoh geutanyoe. Nyan kon ureuëng, bencong. Gohlom geuretak ka plu. Umpang bajai peuduek bak simpang ka tapeugah burông. Padahai kon jantong hana göt. Ha, bék punan, bék pubangai-bangai, bék pubangai-bangai droe. Dan mereka itu, dan adalah mereka itu, yakni tiada, ha, tiada hoka. Dan adalah mereka itu memberi talqin akan murid itu, padahal ia di dalam nafsu mardiyah. Meunyoe ureuëng nyang ka trok i ateueh nyan, teuh nafsu mutmainnah, di ateueh nafsu mutmainnah, radiyah, nyang geuyue kheun, "Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum." Mardiyah nyan zat Allah. Yang meridai siapa? Yang meridai dirimu siapa? Allah. Ya Allah, neuridha lôn sabe-sabe, ya Allah. Buroh lôn dalam, pajan ridha Allah? Di saat geutanyoe tapeubuet nyang neugalak lé Allah. Nyang teuh nyang neugalak lé Allah? Ibadat. Ha, nyang teuh galak keu Allah, teuingat keu ureuëng syik. Watée teuingat keu mak, teuingat keu yah, bék kawoe gampông, bék bangai. Teuingat keu ma, teuingat keu yah, beumeutamah jeumot bak kabeuet. Nam phom. Nyan barô geukheun sayang keu ma, pakon ka klik teuingat keu ma, wah. Nyan kitab cok ju jak u balée. Man, ilôn teuingat keu mak ku. Han, mak droe keunan i balée. Pat, ka niet ju taméh nyang teungoh ka meusadeue nyan, nyoe ma keuh. Nyoe mak ka kuék beuet. Meunyoe teuingat keu mak, payah meudoa, payah taibadat. Teuingat keu ureuëng syik, payah ibadat. Bék 'oh watée teuingat keu mak, teuingat keuluwarga, beudah jak woe gampông. Nyan ka poh ma keuh. Pakon tapoh ma, 'oh watée hana tabeuet desya ureuëng syik. Na kadeungoe, ha? Hai, na kadeungoe? Ha, bék ka tho-tho tok kupaleuet keuh. Ha, sabab jih ureuëng watée tapeugah meunoe kon, tapeugah meudeh kon, meunyoe biet hanjeuet payah paleuet, ngat carông. Ha, macam dum trok ureuëng meunoe. Bunoe na trok keunoe u dayah, aduen jeulaih. Na trok keunoe aduen jeulaih. Ha, na meurumpok ngon wakaf meunoe? Na, na kayém? Ha, na. Na geupeugah meunoe? Ha, jeulaih. Ha, geujak bunoe keunoe u dayah gak peugah. Ya, biya ka kupatéh. Peue? Nyan jeulaih. Ada balée bunoe geuduek. Trép geuwoe, karab meugreb baru geuwoe. Ha, kadang singoh tho-tho lé trok lom. Macam-macam na ureuëng. Ha? Geukirém putra, nyang jeulaih geujak nyang hana jeulaih tapeujeulaih, nyang ka jeulaih tapeupah. Ha. Bunoe lôn peugah ilôn, kon meunoe aduen jeulaih. Kiban cit? Jeulaih. Ha, dele meunoe. Ha, meunoe. Ka. Ha, nyoe tanyoe di teungoh tapeubuet nyoe untuk menjelaskan langkah geutanyoe, tapeutrang langkah menuju dalam ridha Allah. Wallahu a'lam.